Ian McGonigal agus an Conall Santa Sin ever a Caharjeg Lachlan Murray has Desert Martin far to Gimmert Lesh Shincher the Sheshin and we and you agus ever Fiche do Neil McGonigal esti in a arch agus Comoilishin for Honya Donegal and Shin Aru Santasa Alarna Parka ever a shock Jake Luke McGlynn far to Gimmert Lesh Shincher nye Golasjack Alarna Parka agus Dahi O'Wheel David Boyle ever a Fiche a Grim Golasjack and arch ever a tree jeg Kean Rooney esti in Ensign Lena Land Hossi so couple Aru Santasa and Shin da Erin agus an Rachor as an Chiron Mark Lochern on Carrag War Ray Leshan Kaihu was Jahayanu and Shaw agus Gee Shedu was Jah is Jahig the cool arch or will Donegal it cousins in Sinclair La August Tamut Sholta and later is Catches Jah August Whelan Shaw and Shaw August more Dutchman Chin ever the do yeg Erin Leroy Josh and Caulfield Alarna Parker Heg Bunch and Kaihu was Josh and Fernie Soccer was Jah August and look Taki the Bolly has Jah and Shaw in you August Rark Evin and we and Shaw Astor Glue August na Fernie Ray August Park Emmerha Brad Chidham and we and Chin and you August Meg Ultras and these Luhe Riven Clehe Shaw August Fortuna for Honya Clehe Bra Oscar Pallet and what you do Lishin instant Clehe Shaw Donegal like Togail Uncool and Shaw, talk them all lesson later game minimum, freeze na lawa tashe, go freeze Larna Parka, goes toast go womacha, and we are Clehan and Shaw, Donald Gallagher, Jeshege, on Contossi, August later Curtis Jack, something she fancies was tea, August later Hart, Conor O'Neill, Nation later August Gramointa, Takias Jahershin, Dera Hart and Shin, every heart from later August a Bullshaw Mohanchin, Egg and Chin Mark Doherty. There in this Tráchtaire and Unsi agus Spás Fosculture. Lena Land Tossi must fader a Curtis Jack Gasta, Chuntina Land Cooley, Jordan McDermott Shear, agus later Currash, agus Hevlin Chinner and Steve Lena, agus Bonastory, Lachaki up to there me has to Faduda Shin, Jen Nemacherai, agus there in this Chacht. Agus Chiam which Cheer Conall agus iad Bollias Jahas Dia Alarna Coolin Shin Bejer Hart for Octor Nina Rocco Steen Chin Janu Sheer agus Anna Cushions and Chin agus Everha SD Torch Cushions and Cool. There Togal Nish Jack Regional Lawa agus Beor Ve Toastin Shaw agus Janet Chin Alehro Jarash Rish Galarna Park Galar Porker Captain of Fernia Dan Higgins Sprewn the Lehroj Mohanchog G and T Lena Neil O'Donnell Erin Lehroj Catcha Mark G and Clehan Hagashood agus Eric the Chak this Jahan Shaw own Clehan the draw I'm on the cool agus Harlan Trasnan and Shin oh we are in Clehan the girl agus and skid score Facha Akusin in a bout the Jazz Summer her Akugs and Lehroj her freeze na Aku should toast you ever has sheer it doing all like there able to Shin of Rue sheer agus Bishop Girishiniano Rihan Clehan agus Najesh na score a Glaku on Clehan was Fedger doing all nish he talked there nonsi Lehroj has ja Hig Blake McGarvey John Chigamoy, Becken Chistus and Leroy, and I knew James Murray, Jack the Chahar Grim, August, Jashega, Colin Tossi and Esh, August, John Chigamoy Hega, August and Fowl, Chin, Seatry Hega, August, Jashed, and Eshig, Donegal and Ish. Kicks here Glaku, August and Kate score, then Cleheshaw, Amshu and Chin and Rachor, Mark Lochlan, which Mohinchin, Vishay, Steve Congrot, the Emerge, August, Ogshay Figer, Blake McGarvey and Chin and Renani, the Netroid, a Winter Ashton, Chin, a Gulham Tallow, August, and Kicks here Shaw, and yet in the Giha, Climaira, a Horch, the Gunnagal, August Gee, Master, Ladger, at Chaktasha, own a Shay, Bohor Nu at the Foscal and Chin, a Reetna Shaktani, Huncho, in Yera, August Dini into Buick, a Wilshay on knock, a Richella, Fagache, Barnum, we and Chin, Dungee, Shedus, Jat, Trasna, and the Parka. And Eric Joe, Chaktasha. August and Kate score and Shin Fatch, Egg Donegal, a Heen Kira Womcha, Instant Kedla, August and Dar and Soccer, Estia, Instant Cleheshaw, August Bishop, Brass Asta, Lesh, and Eric Gajishaw, August and Tus, Instant Cleheshaw. Kickama, August Neil, Mark Lauren Sasta, Lesh, and Buggo to Golarai and Coolbyra, August Fashion, Will and Darnell, Leroy, and ye Jack the Shahar of Fark, August. Yeah, it's don't Shin tactic attack, could wife for you, Salata new on the Lehoji Kaihu's child and Mullaker, and kick him on with a buntash in the Giha Aku, because Shin attack Donegal and Shaw. August and Lehoji Winch August in the Larna Park and Shin Christy Mulligan and Lehoji Golham Tossi, because Ruher Moy Jant Eggison, August Lehoji Sheer, Daniel the Gildeak, 8 Tiny Gaji and Talu and Shin Fire Lar Park, Dan Higgins, August and Esher reached Iraq the Here Hummel, Gold drawn a cool time, Januk and Yan Hishid Shaw. Her garage agus é chu tehan lá with the negan at his concrete marta Gishin Master Ladger Akusin ever a car Jake Daniel Gade an Leroy Shaw agus a gun Carter agus currently an Leroy Shaw Sheer agus Shin Kiel Galorga agus Leroy Carter go Donald Gallagher far glance Willie an Leroy agus you get rain a sega a horse to currently an Leroy on Tossi agus and if ever had Cheer Conall Sheer hard from Leroy Abel the Togali Januar Donald Gallagher reached there an Leroy agus and rocked out Shin and Chalk down
na Cosantóirí Sacu, Janta Gamoy Gallagher, Jack Friedgen Lar, agus Lehroj Tugas Jahaga. Yer dyn eisiau cwrs han tosi mas ffeidr ac efer ha sir ag dera agus iad master cosanta mar a fi chair Conall an sin couple bomcho hen I the moi agus Cian McMahon magiri slash Cian Yanu agus an Lehroj Kivit Jan sin Gamoy agus shell Conall lega agus chair Conall an eisiau Tráchtaire an eisiau efer a shock jeg Jack Friedge an shaw Eirach da gasiúd an ish Christy Mulligan Friedgen Lar agus Janta ga fear wai hen sin ag dera sin wincha mahas na lawa agus ever a dá ag a bhíonn sin Mark Doherty a bhí abla sin anú agus bunan sin Lehroj an talú Janta go mai agus siúd agus an éisiú ríist amach agus íon cléhan sin an spás fáscailte suas de gheire Chair Conall ag teach siar in ever a ríist eile Charlie Diamond ar an Lehroj a gon contosaí a chuann sin Lehroj go dtí Larna Park a ríist agus deire ag teach Friedge agus ever a muon seo go bhain seastan mas féidir lá sin anú Mark Doherty ar an Lehroj a ríist a cangal suas an sin Lehroj curha sheer ríist agus an slú brasásta leis an dóid a deire abal de shell of a Conall ar an Lehroj Peter McCullough ar an Lehroj agus glacan sé coppla ruthir I géirí Teagolianú le Jody McDermott an Lan Cooley an isite an mí hart fan lína daihead a cuaig agus an is na Cosantóirí Jesh Augustin teacht hon tosaí a ríist eile an gur sin a cúgar an sin in lína ag tíor chun díra has cór na Cosantóirí agus na tosaí agus éad ag teachtas teach a ríist eile agus chuann sé an onsa sin siar ríist agus béach takeíocht a Donegal ínta sásta fan dóid an lína sin I gobar agus abalta Deir a rú siar a haníirí agus éad ag teacht hon tosaí Donnacha Gilmore-nis agus Jesh agus in teacht hon tosaí agus cai deire a bheith ínta chuirm a leis an Lehroj sin go déan sé higna lá agus go bhain siad an duine ceart agus déan sin muon seo faoin seastan a ríist eile é a bhagu Danny McDermott ar an Lehroj an sé suas agus chuann sé Lehroj is teach go dtí an Corneal a chuir saoí anú ar an Lehroj sin rás go McDermott a ríist agus beidir bhamuid sin is den sealamh sin ag deire caiú an Lehroj hart agus gan teaghfuil a bí Janta Chair Conall rud a santasa ar an Lehroj agus a géirí ag deire mancó go anú rud a Janta acu agus an slú an seo híos fuam an seo an san seasan master sásta leis sin agus fáignach a bhí Chair Conall sin agus abalta seaasú siar agus ligann de gaiire teacht an tosaí leis an Lehroj agus géirí ar thu mancó go anú rud a Janta acu agus tugann sé déis sin is do Donegal teacht amach agus iadsan shelf na Lehroj acu agus ag teacht an tosaí leis mar sin de Donegal Tá sé hastío bhlas a go ggóil siad leis an Lehroj agus ag sigur hart ar hart fan lína fithe hían agus béar a bheith cuairma agus an Lehroj sin acu Nis Jack Friedge Larna Parka Lehroj curtha hart acu agus mar dúirtmuid béisiid béar a bheith cuairma a ríist agus deir ag teachta steáil leis an gramú anú agus stoppa chur le iireachtaí tógáil amach acu an sin Kyle Murray ar an Lehroj inis agus an spás a Cosco suas rugbag as a chóir agus é le chhlagan an airde géirí Cian McMahon amsú agus golóir den Lehroj fáteach me menum go dtí seo Sean Doherty inis ar an Lehroj agus iad a gobar go máid le chéal a Donal Gallagher trasna na parca agus siúd agus Carl McGee far an chlália a muí ar an tífeller den farc agus a ráis a ríis go dtí an Lan Cooley ferdi iad Doherty captain na Fernia far Jimmer Nurry agus an taí agus siúd agus a ríist eile be sé géirí sinna anú agus sinna úsid a ríchan cléthe seo má tá sé géirí deire a bhú an seo deire teachtas te higann cléthe seo agus iad Brad Ladger an iad fermanna winsead an cléthe sin le trí fuinte dhéag agus be sé géirí Tashmandis mar sin a chóirte rí sin nniu ach tan spásig fáscail suas an seo do Kyle Murray mas féidir leis golar an tíí an seo ar a jaasa gan sé suas agus an bhfuil teabla seo a churas deach an lína land tosí Janan sé sin an sin Luke McGlynn ar an Lehroj tuntaíonn séiste ar an ceta gan seabla scíile seo ó blocínta teachtas deach an sin ó Cosantóirí gheire agus McGlynn ar an nontíí sin ach an Lehroj tugar hiúil acu agus deire ceabal de teachta amach an sin Rory Forbes leis an iireach sin Forbes de teacht an tosaí inis agus in spás a gascail suas mas féidir le teachta an rihansaí an seo go gasta tá Donegal rubba gá fáscailte ar chuúlann seo is teach go dtí an Corneal ag deire an Mark Bunta an sin ag an réiteáir ach sin deire a rá agus iireacht acu inis ar scór Teachtas deach agus an iireach sin Harran Trasná agus an dána scór fáte ag deire hen sin agus an iireach agus glúiseach acu ag teacht frí Joan Chuntu Hart an sin agus Rory Forbes an brisú amach a rinne for a seach Rory Forbes Lehroj bugi is teach go dtí an Corneal acu agus nuair a bhí an déis sin acu leis an grí thug siad an déis sin agus é Janta agus slacúir acu agus ja scór fáte ag deire agus chuna bhhain ag Donegal in é sin san céad le agus cléthe go meastar mói go dtí seo agus an ceicamá sin agus é is dá hé ag fannacht in air mar gealar an gí sin agus béar na fir Lar Park a bheith airde le faúide sin Lehroj inis is teach go dtí an Corneal agus
tócha den léthróid den talú agus an carta an réiteoir Mark Loughrán sin sé cifan am off an a haine sin agus máncóg deanta sin hagan déiste géir teach an tosí Charlie Diamond ar an léthróid spás inis ag fáscail siúas ag bhil sé gurí tuairt faoin íireach teo tá Bertistí trúr Tráchtaire inis agus caihí sé a chuirsaí anna arás go Donnacha Gilmore sínte an talúin sin agus fáil deanta ar thuisiúd agus deire inis a rísteile Everthe ag an tíomhseáid an farc mas féidir é bhga go gasta agus béir nGall teach trasna na parca leis an bhála cosanta sin a thógáil a ríist. Ar an onsaí deire inis Patrick McGurk agus fáin sé an léithróid ríis go Mark Doherty. Mark Doherty Golhan talú agus Mark Loughrán na stíí an réiteo rá an sin gur láh chutha hart fan bhainneol agus an cart ar fad agus an Mark Doherty Golhan talú an sin agus lábhard chutha hart fan bhainneol an sin aige agus rud a caithis imrí bheith ínta hardide nach bhú an isneach bhfuil siad istáithe rógarú golasteach agus na lá róard acu a han réiteoirn san tír an is ínta hardide agus sásta na deisna sin a thuirt. Be deisnis ag Matthew Downey far lábhí inis scór eile amsú de gire an tríú ceannach leis an gísin níl sé omlan first agus an gísin ag sé dúiste hiig an corneal an seo agus mar támuid cláchtaí le feiceáil leis nGall cúgur is tíos a cór go gurí bhála agus is dóithe é chorás agus rud nach féidir lo. Well, it's féidir lo dhéanú mar sin sin ar chlé agus ar fórí agus tíún sin teannachar na gíthe agus ag sé dúiste ag corneal a bhain den farc ach tactic a leith heile fásta ó te Conall sin an bhála sin de cethar nó cúgur chur as cór duine tá tógáile an ceicsaíar chun brúchar ar san ar rihan am agus capú íonta an sin a lárna parco Dan Higgins Ínta mai deanta agasan agus tugann sé deisnis de gar a háachtain tosaí a rís Danny McDermott ar an léithróid chutha amach go dtí an tíomhheile den farc. Charlie Diamond inis rísteile an bontáiste agus an Severus fáte acusan ó tíobh sin den farc inis agus an Tráchtaire Frídin lá Danny McDermott ag teach Fríd bhfuil sé abal den náscúla duine eile deanta go maiid nGall chun é chur siar rísteile agus dachaí ó bual inis ag teachtain tosaí leis an léithróid. Fartí de contacha agus ínta mai dá nGall má tá sé garí a garbí eile mochas an cléthe seo inniu. Jack Frídin lá inis Kyle Murray. Kyle Murray inis ag muliú chuirsaí siar agus nGall sásta bhlas agad muliú agus an cléthe ó bhfuilú siar an daoine agus an duine ceart a eilear an léithróid agus cadhhaid an imirt feici acu hart fan tíobhseáid an farc acusan agus deir a sásta liganstóibh a an duine as deir an is siar ar chúil an lína seaca cuaig acusan agus iad an is gurí brúachar ar agus bursnú trúr a gurí gola istea agus brúachar ar nGall ag tógáile má hart deanta go fíor waithan sin ag Donald Gallagher ag teach an tosaí agus pás tugga haga go Sean Doherty agus bhuiile mór láidir ag teachta sean sin nó níl hódán le chur harta agus a machas an tíomhlína an slúínta sásta fan bhuiile sin ach láidirach níl ó dón le teachta an sin hon é chur hart fan tíomhlína agus caiimar agur sin bra chofram gólan ar gólan agus intíon an réiteoirla sin agus dé sin is ag deir ríis teachta má agus golar an sí ríist. Jaim Momatin is tífastí an céad lá deire jaaf winse nGall puinte bhhain ar chláir an scór agus deire bra chumbart a thurn léithróid agus ag fáil an chuid buntáistí amachchas an léithróid an tíomh eile den farc an sin nach everthe trasna na parca an seo acu an coolbair go fiú ag teachtamach go dtí an lína daiche a cuaig agus iad tóisteach agus an lucht banisteachta caint agus is scartú seathú fan rúthar a dhéanú agus nil na hóist an duine tar an léithróid an is Mark Doherty ar an léithróid bhil sé go scíú leis an ceanseáil leis an gí nó deanna sé earlaí agus chuann sé amach go dtí an tíomhheile den farc agus iirecht ón tíomhheile den farc agus é tagaí is tea agus an iirecht seo chutha is tea agus thar an trasná agus an scór an sin fáite ón tíomhheile den farc ag deire henédóibh an léithróid a bhógu trasna na parca an sin agus an buntáistí fáite acu as an tíomhheile den farc an tríú scór den cluiche fáite acu an mí ón tíomh sin. Ríseile deir ag brúsúas ar an ceicamá a handaine brúsúas agus tógáil suas imróí agus an cinseo rísteile ag fananta tehan san air agus contailte han sin ag deanta go maiid ag deire agus éad ag léomh na léithróide agus an ceicó má sin go maiid hanis rísteile níl dána gurí golar an é híon deanna sé sin go maiid a cosantóid nGall is tí hartar deanna sé go maiid titan sé an talú léithróid buinte ag a ríisteach abal sinna chu trasna agus dean nGall ionta go maiid leis an léithróid sinna feicú suas agus an scartú agus an bécú an seo an tíomhlína arráid láfa le teachtamán níos ceiste leis an léithróid rud atá le deanna dón Gallagher ar an léithróid ach ag stopú ríist agus a ggóil siar agus a ggóil go Cian McMenamin tíomhheile den farc inis Tímuid Carl McGee ag teachtamá leis an léithróid á sin Caulfield fáte agus an far a hanagus teach go lár na parc an níos luithe ón caiithúas te.
Nascu suas le Donal Gallagher reached Gallagher reached Ella Stoppy agus asta gold sheer go Kyle Murray. Kyle Murray far Ru reached Ella agus Daniel Gadair and Leithroyd which are able to Dini Amshu Chart Fridge and Lara reached Gilday Gold Trasna the Park Lesh and Leithroyd G&T Vela agus Derry agus Jesh Augusten and Cossin Shinna Hogail agus Dini occurred Trasna reached agus Donegal Brass asta agus Foigna Tá sé fad ínta comporta an leis an Leithroid agus asta go frídna lá hans más asco siús. Cian McManam ar an Leithroid Caite amach go G&T Vela den Farcan seo ag Sean Doherty. Sean Doherty teach fríd a ríist agus nasci suas le Cian McManam. McManam siar go G Kyle Murray a ríist eile agus Donegal le Carl McGee Brach Foigna go Giri a ríist eile Rud a Hogail. Sean Ward ar an Leithroid na mór an fecha ginn de Sean Ward go G seo. Bear well as ní smó Janu agus ní smó incur a bheith agus an agursaí má tá Donegal a Giri an Barna seo. Ja fuintse má tá sé Giri sinna EirGrid an seo in san céad leat. Is buas go fáscail siústá McManam an seo má tá sé abal a Tráchtaire an onsaí Culbair gara tíar tá séisnar lína meidir is fí má tá Donegal abal de buntáistí bhainte sin Leithroid churthaiste ach léite go maiigh Jody McDermott an sin go dana sé má agus abalta an glúiseach chun tosaí sin a gridjim síos agus an sealah bhainte ráiste gara deanta go fíorhaigh Jody McDermott an sin agus deirenis ar an onsaí agus Patrick O'Keefe ag Chart Fridge ach anna Cousins deanta an sin ag Donegal a Larna Parka chun sealah bhainte ráiste agus Leithroid a bhainte sin díar hanáte tá ínta contaite a Larna Parka Búte an talú atá sé a gabal a sealah a chuneal rís Christy Mulligan leis an Leithroid Luke McGlynn leis agus Donegal sásta gol siar le gol an tosaí agus an céad Iirecht 3 méad a churthaiste sin acu drán a tosaí iwwer fihe a grim dathí ó buil agus Birch is tí hard there. Donnacha Gilmore an sin agus anna Cousins seanta Gilmore leis an Leithroid sin Winterráiseach Janan sé agus Mancógan sin bhui agus Leithroid sin Tucker Huel Neil O'Donnell ag teachtas deach agus Gramu bhui sin atá Roard agus an réiteoir míhasta le sin na ggóil trasna le focail sa Cluiche a bheith aige le O'Donnell an sin agus beidir go mis ag scríomhas deach aim saige in san lór go luúin san cléise seo Hanchmuid Gramú teachtas deach O'Donnell níos luúhin sin ar an tíomhlína tíomhheile den farc a bhí dleatha an cun sin díirt ní rú sí dleatha ar Chorabí agus an réiteoir ará go ró sé Rubba Garden sin agus mála teachtas deach agus carta buí agus an céad carta buí bronta ar Neil O'Donnell sin far bailíonn deire atá gimmert go maiid agus far cumar go sé bra láidir agus ínta aclaí an far atá gimmert leisna sin se fásta agus tá taithí agus an hanna sé an park an iad an balla clia an Jerry Seach na siúi cáte so be Rory Gallagher i cifad amach fan a honne aniu agus beséisna gurí bheith cinnte dig a dagan sé máchas an cléthe seo sláán agus abalta toirt faoi fermanna in san céad bhaite den críomh i gionn jailá na mar sin de. Tír Conall agus Jerry Seachu teacht an tosaí McGlynn ar an Leithroid Donegal fríd an láhar ríist Gallagher Jana go maiid agus buntáiste fáte agasan teacht an tosaí Áisin Caulfield agus an Leithroid Tucker Huel a ríist eile Donegal tríú uair an is agus iad teacht ar nomsaí go bhfuil sé sin deanta acu agus sealah Tucker ráist a gcuire agus caiimé admhail go bhfuil dearna ionta maiid agus láidir in san gramú sin agus te chun le Tráchtaire le sé hantu agus Deire abal iad a hantu siar Amerbí agus iad teacht an tosaí leis an Leithroid deanta go maiid acu go dtí seo. Deire inis agus Jesh acu teacht an tosaí le scóir tá spás ar fad ar an tíomhheile den farc má tá sé abal sin amsú agus an Leithroid a bhóga trás na hiige sin i bhar a híon Jake Charlie Diamond inis a gang suas agus a ggó Iirecht a thuisfuoin scór ach chun sé deacatí Larna Parka agus iwwer a déithir a grimmin sin Peter McCullough leis an Leithroid i gcuirí balla a dhéanamh fríd dáhíonn deanna sé sin go maiid láideach bhui sin agus ag teachtas te Iirecht is te an sin ó Charlie Diamond ón iwwer ag Jane McCullough agus churtha chá an trasná ag a siúd agus an Iirecht teachtas te an sin ó Peter McCullough farslach Neil agus an céad Iirecht bhui sin gáil thar an trasná ó díar tíomh mí 10 meter an mí as na cúil agus an scór Cid a fuinte de gire inis agus puinte bhain fáte ag Donegal an seo in san céad lá. Brú íonanta teachtas te ó gire ar an Leithroid sin agus Donegal cai siad bhínta churamá agus an tíobh sin den farc a ggéirí é brú amach mar tá deire achrach agus chur an brú ar an Leithroid is de agus sin deanta go maiid ag deire an Leithroid puinte arás acu sin agus gramú teachtas te ag tuairt de eile de gire Kexí a brontóir siúd an réiteoir Mark Lachlan agus a ríist eile Donegal i ggéirí an Leithroid ibrúma ó dóin an leasach ó chéan a stíon san corneal sin agus
Everhead there a harder and leithroid into Jacker Shinianu there the Dini Bruceus or the leithroid because there Igleru and Jigger Shatakusin because Akra Sataku Bruceus and Shinianu because and Shelf Winter Ash because and Jeshaw Huntus Jahik Jesh score a dive shoot. Bontash to the Giha Akus Jahik and Cornell. Agus an Jeshaw Tráchtaire ja le corna gihan sin agus na muircú le guncar chéile agus a rag ar tart bradháin ardú agus sin scór eile fáte ag deire agus an iirecht agus an iirecht sin is tóthe ag teacht an brú chuir siad is te ar an léithróid agus Donegal a géirí an léithróid a thógáile má deire i léirú an nádrocht atá go sin in san chéad leach go dtí seo go hairithe agus iad ag teachtas te in san gramú a rísteala léithróid ag teitimas te an sin agus ag tógáil neart leis an gaí agus ar an léithróid a deire ríist agus Mark Doherty neart an léithróid fecha agus in agus iirecht an éisio Dan Higgins a gurí an rud cíalhar Janú leis an léithróid agus sin Jan sé ag spréann na léithróid amach go GNT feller den farca ríist. Deir ag Tráchtaire an unsaí a ríist agus béisiad a gurí an de seo a chrígna le scór mes féidir chutharráis go dtí Tugus siar an sin go Judy McDermott ag Jan sé go maiid leis sin a haballte ráist agus a hachailte dá híana a ríist Dan Higgins ag teacht fríd an lár agus a gnáscú an seo le Matthew Darney. Far láhí ina sear an léithróid caiithún na búta sí gorama agus é gurí bailtha Janú fríd tiontaíonn sé siar ríist agus an léithróid chutha amach go dtí lár na parca ríist na go siúd agus Patrick O'Keefe ar an léithróid. Deir ag Jana go maiid agus ábalta an léithróid a bhógú tíomhhain den farca GNT eile go Master Gasta agus Shelf a Conall ar an ainiún iireachtaí Donegal ag teachtas te an stop a chur láfa agus stopper in sin stop míid lecha a dear an réiteoir a ríseile an darna iirí sin tíomh siad a couple of bumse go sin deanta ag Donegal agus frustrathe sílam den chuidir smó ag teachtas te wuthú tíime sin Charlie Diamond agus é ar an talú an sin agus bé ar Donegal bhéint a churamach an dóid tá sé go is te hiig na ciflann sin mar tá an réiteoir Mark Loughlin bhil tá sé ar a fuinte agus ag tuairt na deisna seo de gire agus na deisna sin ag tógáil agus ag bhailú de réir chéile ag tuairt níos mó seansanna acu níl puinte bhain scóla ag Donegal go dtí seo in san céad lá béorthú bheith cuaramach agus éad ag tógáile má bis béor bheith cuaramach leis na gramathe sin ag teachtas te mar tá deire inis an nuachta réime agus ag buint buntáistí seo. Jé sé le bhuathú teachta te hon kicsaí seo agus an de sin crin agus há an trasnáin agus puinte eile fáte ag fear chundaí i gceire. Nes léithróid a ríist eile ag teachta má agus é just ag fácht in san air ríist ag tuairt deis de gceire teacht fríd agus cramú ionta an sin deanta ag Dan Higgins beidir an darnach an fáte agus in san chéad lá ach léite go maithe é ard san air agus údarasa leis an léithróid sin a bhaint lár na parca. Danny McDermott nes Tráchtaire an unsaí a ríist an léithróid chutha siar agus go Mark Doherty go Lord an léithróid fecha agus in a gifir dó dhéganis agus é ionta maithe an léithróid sin tí ráis ag an áid ceanna céarna is a thosaí amach an Cluiche sin agus Matthew Darney a is ag teacht an tosaí gáil siar ríist bogan na léithróide ag deire tóistí a ríist agus ahan duineach bháin an coolbaire is tíon san lá seo den imirt deire gurí duine ceart amsú te conlaigh teacht trasna agus an Mark fáte agus tócha an sin I gifre seach ag Rory Forbes an rud cíalhar deanta agasan agus má tá sé muine nach go leir tuairt faoin scóir seo John hí Rory Forbes early agus far bailíonn deire ag tuairt faoin iireach seo agus anchar sin agus é teachtas te hac na muirchúil ag anchar a chéile John McCann sin ón Uglish ó club híon ag anchar tear a chéile cóireach ní rúsid cinnte faúda sin ar feadh bommate ach an sin lóirsid lena chéile agus fuair sé nád an sin lena rá go deise sin ar fóirí cumathar ar feadh bommate go sé gáil teachtas te agus thar an trás ná ach brú curtha ar an ceicamach sin deireg brú suas ar an ceicamach agus Jagar Donegal teachtamá leis an léithróid deanta go maiid ag an cúlbaire ar an colin an sin agus léithróid curtha an sin ag go Ferdy Doherty captain na Fernne Donegal faoi an Conall an suirt brú an seo deire ag deanú an iirecht an léithróid a huntú hart in san tíomh seo den farca inis
sin deanta go maion sin ag Donegal ag Conall O'Neill agus é abal de shelf spás amsí dá híana agus an léthróid chutha deal le cóna cosise agus an chutha deach an Conall an sin ag Blake McGarvey leis hían agus an gramú takeíos dean sin ó James Murray agus abal de G Helwu Yanu agus an léthróid sin a winterráis beidir sin carthú cúgarúir sin deanta ag der iad go maiid in san gramú an sin in san cosins agus abal de shelf winterráis an is spás ag foscail siús mas féidir seo wogad go gasta Mullen should cheer Neil McGonigal an léthróid agus currently an léthróid seo siar ríist eile Patrick McGurkanis Jaisir Gurra Chacht and is an Unsi Ever has siar ag Donegal Spás an is an tíhile an farc mas féidir le deir a seo a chuir trasna an Coolbairde an mui hart fallar na parca ríist eile acu Peter McCullough an léthróid fáte ag McCullough an seo agus an far mór cíal an seo agus past toasty jant agus an gají Larna Parker race Dan Higgins a Tráchtaire an unsi Curhas Jackagy and Cornell lega agus Mark and Shin mas féidir Glacco Rory Forbes jumping chase ja Tor sé fan Eirach seo hían agus níor seo Tráchtas ja ar stír imel na Carnaga agus hama her forílan sin ó níor the cur Rory Forbes is ja fan je bommachin sin VJ Beidir Gullis ja agus Dorna a churle sin agus Matthew Downey ag Tráchtas ja Gamal an Eirach sin ar hanna sé ja Rory Forbes He may foster fe bommachig gro Jashig Forbes lav a Carnarja agus an Markshin a Glacco on Eirachin a Hanagasja. Kikama Hala and Shaw Aaron Cullen agus Fuivru Chenche Fadalish and Kyun Shaw agus Irinish Falash Dere Tanago Moyan Shin Alana Parker Kid Kyun Bunche Christy Mulligan He fin Jashig a file Raylash agus Shin Dere Tanago Moy Donnacha Gilmore Earl Lehroj Dere ain't the ladger agus Ladra Corbacus in the Wadney's physical agus Nis Ladra Tashids in the Donegal Kai Meadwile in St. Lag as Tagan Shin Trasna. Here Tráchtaire an unsit and Lewis Uncle Foster. Lewis Tag of our Shaw Mark Doherty Dog Credge agus Abel the Shell of a Conya, but Donegal Janago Moy, agus Abel the G Howe Yanulation, Tejan Shehan Talu, agus Mark Lahan Golistia, the Lorch Leshaver Chin, Mar. Taché Jaguar and Shaw, Leshan Weir, Teve Lena and Shaw, Kahik Walker Session, Rhoda Tráchtas Jahan Chin. And more Tivlina and Shaw, Sean Laverty as Condi Intrama, Agus Sathairn Alesh, Goal and Kixier Shin, Tilche Egg, Donegal, Onir Shin Hanagastia, Agus and Sar Cushion Serinchid, Agus Mark Doherty, Charlton Tossi, Tashit Fuivru and Shaw, Agus Kaishid Gulchier, Leshan Lehroj Kieran McManam, Agus Burgess Steer, Agus Fashion Alum, was Doherty, Agus Neil O'Donnell, Shedson Stee Harter, Anker Shin Keiko Okrak, it's a Ted Dere, Agus and Bruce Shin and Tashit the Curtis Jahar and Lehroj, Donegal. And Triple Hawkins and Giri and Nehro Shaw, a Chorama, As and Lena Cool Mas Fager, and Cool Byre her Nehro Aaron Cullen, a Torch Lehroj, the Donald Gallagher, Kaisha Kulushir, Agus a Curtis Johansson, Cornell, Restella, and Sword Brew, Chactus Jan Ogre, Challenge Gamoy, Agus and Cool Byre, Aaron Cullen, and Chin Inson Ash Cart, Taki up to Horchmore, Vishedi Hinchin, Agus Donegal, Giri and Lehroj, Jumperama, As Cushion Saku Hian, Agus Tráchtaire and Ruher, Jantagomoy Haku, and Iri Shin, Chaktama, Hashad, Listen Lena Dahid Kuig, for Iri Shaw, Ak Goldshire, Neil O'Donnell and Shin, Brew her, Donald Gallagher, Rish, Dan Shishin Gamoy, and Comer. Neil O'Donnell Goldshake Bunch and Telefa Gazan Saltas and Bruce in a Curtis Jack, the Gubbergamoy Likilik, Chart Region North, the Guminal, Uncle Rish Dalla, the Grammar Head Chak the Star, O'Gara, Chak the Star, Huggers, we should Gallogalore, and a Yerishin, Jer Mark Laughran, Huggers near Shin, Chak the Star, Huggers and Dorn Dridged and Shin. Tuggin and Lehroj Machine Rash, the Donegal, Rishtala Lehroj Curhastal, the Corner Cusha Augusten, Hig Blake McGarvey, Risht August Janta Gafir Y, James Murray, Anna Toga, Lesh and Cushions at the Janta, Ig Murray, the G Shaws, Mahara Filter, August and G Halwood, the Janta Agus and Bedget, 3 Hura, Steen Chin, and Aiden, and Yedin Kelly Korak Sega, Blake McGarvey. Derrenish, Chacton Tossi Rishtala, August Unsiala Woohoo. Lehroj Patrick O'Keefe and Janta Gafir Y, Fihe, Trocha Meder, Janta Egison, and Lan Cooley Ristella, Janta Gamoy, Neil O'Donnell, and Lehroj, August Shanita Cluiche, Eg O'Donnell, Aaron Talu, August a Kerr Shear Rist, and Archel Lehroj, a Horcher Hugh, O'Donnell Rist, August a Lehroj, Aaron Tivlina, Vishin Janta Gafir Y, Ega, Currency and Lehroj Shear Rist, Gaji Larna Parka, August Rudda, at Tenderfernia, Fad, Clark the Helesh, Naleha Shaw, and the Gold Shear, Lesh and Lehroj, the Gold Hunt Tossi Ristella. Matthew Darney, Aaron Lehroj, Tan Ruher, Hunt Tossi, Matashi Abelda, Horshama Hunchin, Peter McCullough, Aaron Lehroj, Jensis Jagaji and Cornell, August Spás Rees, August Abelda Lehroj, Isla Rash, August Miss Fedgel Dere, Wogus Jagaji and Lart, Dini Esti and Shaw, Ak Brucha Shear, Jantagomoy, Ig Donegal, Eda Kerr Shear, Leshan Lehroj, Mark Doherty Inish.
Janta go maiid Doherty go dtí seo in san céad lá. Derry inis ar an nonsaí a ríist agus Peter McCullough teachtaiste chuann sé an léthróid is teach go dtí an Conall bhfuil sé abalta an léthróid chur is teach agus thar an trasnán well fragra dúilta chuir sin agus ríist eile an muir chúl a ra go deithe sin is se le cóna gíthe go dtí an Conall céarna sin a ríist eile agus ar fóraí. Ja, bhfuil sé fága in san céad lá an seo agus Donegal Géirí agus tá scór díthir scór go géir díthir tá puinte amháin fáte acu in san céad lá an seo deire sé fuinte fáte acu sin cá hítear Conall rudan seach daileach agus scór ail ar déint is teagh na seomra féistis chun ardú crí agus dóchas a thuirtáibh don darna le an culmhaire teachtamach go dtí lána park arm colin ar an léthróid far í ruúa Leathcheannais agus é deanta go mhaith heag siúd chuann sé an léthróid siar ríist eile ach tá Donegal a gáil siar leis an léthróid a bhád baréach dúsa an áit teach chun tosaí leis agus deire gur an brúas teach ar thunar a dhéanam sin. Ferdy a Doherty far níomh muire gáil siar leis an léthróid agus deanta go mhaith an sin ag Donegal Carl McGee sin. Agus ríist eile trasna na parca Arn Cullen ar an léthróid. Donegal i Géirí teachtamach leis an léthróid. Teanta go mhaith go siúd ag Arn Cullen is tíon sin agus fáil bronta a rihre deithe crochanúnéal ar bhí sé Géirí an léthróid sin a thógáil den talú agus an réiteir goisteach agus focail sa Cluiche agus le Mark Doherty an seo agus tá sé mítheasta leis an dóiad an na gramthe teach teachan sin agus darna carta buí fáite an sin a más le tosaí deire an sin Mark Doherty agus níl an agus na cartaí sin tóga agus sin agus muidir néiclaiste an seo bhfuil bommate amháin de an breise ag dearú an céad letha an seo agus an bommate sin díí ar Donegal má tá sé abalta scór eile amsúd tá sé díorthú agus be sin thar bheith luachú agus iad teacht ar an nonsaíis. Frídin Lár tá siad mas féidir a Daniel Gagé seo críicnú le scór tá dí. Frídin Lár tá Gagé teach a ríis ar an cetág ó Gildé agus is teach agus an éireach sin I mí a maithar yes agus ar fóraí agus éonta mí hastan a leabhar san air ag a siúd agus an éireach sin well rinn sé an obair fad dóhíí an hana sé ar an cetág bhí sé tíos cóna cúlaach leis an gí sin a tíar láidir an seo ar an Owenbeg thuis sin agus ar fóraí. O'Connor leis an kick amach go dtí Lárna Parka agus é capaí an sin ag Peter McCullough hastíí an sin ag Lárna Parka ach an réiteir Mark Lochan as tíróna rá bhfuil an bommate sin de am cúteú well gúil sé sinnatí agus gúil sé an am golasteach fahaine lehama an seo agus na frine ag Golasteach go máil de deire fannacht bommate le chéile ar a fág le déan siad saniste le chéile Donegal ag deanú an rud cean céarna ach tímuid inis fear chun de geire agus iad i golasteach le chéile an seo Donegal ag fannacht tíomh muí agus Leo McClúnan sin banisteúir sacus san Éamann McGee muí ar an tíomh lína fásta agus iad a caint le chéile agus na focail an sin agus iad a géirí sppragu agus grísú a thuirt le chéile sa le déan siad is deach na seomra féistis galóir le deanú agus siúd stíans na seomra féistis rudí agrú agus sppragu thuirt le chéile má tá sé le teachtamach hin san darna leath agus fragra chur ar chláir na scór mar tá deire a bhád chun tosaí an seo cúig fuinte ar chláir na scór ach ó hiú údaris agus ó hiú láidirach de deire sé fuinte Donegal puinte a bhhain cúig fuinte tadrathanis ag leahama inis bedé se go anc ar na buc fuinte an sin sa bhála tóga mutíine sos agus buimidir ráslih don deanna leah. Please keep all passageways. An Cluiche ag a siúd agus iarach de teachtas deachan seo ón Cluiche Ar de dró aimil na cúil agus thar an trasnán an sin ó muí ar an Cluiche ag an réiteach tíon deire rá agus iarach acu inis ar scór teachtas deach agus an éireach sin thar an trasnán agus an dána scór fáte ag deire Deanna sé earlaí agus chuann sé amach go dtí an tíomhheile an farc agus iarach dún tíomhheile an farc agus é tagaí is teach agus an éireach seo curtha is teach agus thar an trasnán agus an
Agus Derry Tráchtaire an farcan seo don Darnall le agus tír Conall an mui well bhí siad an mui bralú an sin is na seomra féistis chana siad amach ar farc ar a ro an réiteoir go fiú an mui don Darnall le an sin agus Derry go fáil is tíon sin bra ché teolaí dear hingrú focail sa chlús líom chlún an sin de agus den na Connallaí ag leahama agus gur sé guríre a sprágúnis de Tráchtaire han san Darnall le agus chaspant is níos far a chóirtin seo ar an farc mar tá cuaigfainte ar chúlan seo agus neartaí úthrum tá siad leis an bharna seo leis an dreidim in san seo in san Darnall le in san Cluiche seo dead bhí sé rínta cóta an sin in san céad an sin scór fáte ó Patrick McGurkin sin trí fointe ó Peter McCullough agus Perrin sin ó Charlie Diamond agus an tíon scóir a fáte ag Donegal hanan si sin ó Kexí ar fuair Sean McAward sin in san céad le go leor le teanú agus an obair fad le teanú ag na Connallaí ag tír Conall seo in san Darnall le má tá siad a garbí agus má tá siad an freagra a chóirteráis de gur an seo in san Darnall le agus áte gríú agus a bhaint má dóibh híon in san Cluiche Léthróid caite ag a réiteoir a rísteile agus deanta go mhaithe deire plúchtaíonn sin ag na Connallaí a rísteile iireach takeíoste hácasan hácanis deire ag teacht ar an nonsaí agus líbridí ar an léthróid far anna de hanagus teachan sin agus é gálas teach go cóineil siismuide go leor go dana sé ráist agus Charlie Diamond ar an léthróid deanta go mhaithe Diamond léthróid bugí go dtí Lárna Parka go siúd agus James Murray an is ag teacht hantásaí bear bheith chuma leis an léthróid sin mar stoppan sé leis an gí sin agus deire gúsid na scíhain an seo go cíalhhar agus daoine ag teachtaiste an léthróid sin deanta acu James Murray inis i ggéirí iireachtaí anú agus an léthróid bugúiste acu in place of number 22 deire teachtar an onsaí inis 20 Lee Brady in place of number 4 Danny McDermott 20 for 4 and 19 for 22. Deire teachtar an onsaí agus a bhfuil a fiche an sin Lee Brady a hanagus teach a rísteile is teachan san cóineil siismuide a rísteile agus feinte an scarrt agus in áit chhlagan na chuir síos agus gáil hantásaí leis híon mar ceart deanta agasan agus an léthróid de curtha go dtí Jody McDermott lean cúlaí a rinn go mhaith hin san céad le bhí údarsa agus ag teacht amach go dtí Lárna Parka a ríist deire gálas teach an cóineil agus Donegal agus anna chosin teanta ach go siúd Tá sé ní gáil go talú ach an réiteoir a ra leis an léthróid agus ar áláfa gáil a ra leis deire inis agus an sealah deanta agus in san Darnall le ó thosaí sé má agus an léthróid fáte acusan agus ní siad a gurí é a ligann sé hiúil agus sealah thuirt do Donegal teacht an tosaí a rís Peter McCullough teachtar an onsaí fara fuair trí fointe in san céad le agus de sé go gáil an talú ach rinn sé híon go mhaith agus thuú sé ra ach an léthróid anis agus taí siar ag an réiteoir agus Mark Lougharn rá gur fáil deanta hin sin agus nar bhí Peter McCullough dúirí a balla haanna fríd sin gur an fáil sin tiltte agus tiltte go mhaithe a bhaim me híon agus é i ggéirí agus ar bhú tiltte á fásta na de sé an talú chun an kick sír a dhéanú rubbug níos fósa don réiteoir le toirt inis de in san cóineil kick sír a rísteile de gire ach Ellen Mass Rigéir agus an ghí seo a ínta leidir an seo ar an Owenbeg teachtasteach agus a gámach ar dhéis agus ar fórílún íireach sin a hanaguste ó Charlie Diamond agus na cnéalathe seo tá sé Harbheith Jackar don na himróí agus i ggéirí an ghí sin a chóis agus a ggéirí na hiireachta sin a chur steamnas féidir ciceach ínta maiid deanta sin i gar an cholar na thugad déist a bhuiine gáil teacht an tosaí tóiste agus chutha teach agus scopaíonn sin is teach an lína lean tosaíonn sin Donegal teachtar an onsaí McGlynn ar léthróid McGlynn tugann sé faoin íireach seo agus is teach agus pointe fáte an sin ag Luke McGlynn agus sin go tíire an freagra a bhí dí ar hir Conall agus an differ a dhéanaan an breise agus an dimber a dhéanaan lehama an sin cinniu deantaigh tíchan sin an léthróid a bhga go gasta leis an gí rud a rinsead an sin léthróid curtha teachan sin ag Luke McGlynn na sintear an isise ag feinú is tíonn sin in san lína lean thosaí win sé an léthróid a bhí bommate a bhí sé idir ja chóirlí go déhí sé choíanú ach an sin rud ceart curtha an trasná agasan deire an uachtar réim an seo Lárna Parka neart imróí hart fan léthróid an sin ach fáte go maiid agus an brisú fáte agus an nílodún ar an léthróid ag teacht an tosaí a farhí go maiid in san céad le farhí Harbheith cosanta agus leidir in san céad le chutha siar ríist go James Murray inis deis ag deire an onsaí seo thógáil agus teacht an tosaí Donegal a ríist a duine ar chuún na léthróide duine bhain fá go an tosaí agus sin Luke McGlynn léthróid chutha má ríist i dro Peter McCullough
McCullough Tráchtaire Tussy Forest Dí as a cór má sé sásta agus a gurí léthróid a thuirtá agus tagann sé ráist Ríis a chuirsa deanta acu Jordy McDermott ar an léthróid Frídin lá neist Derry Teach Patrick O'Keehan ar an léthróid Charlie Diamond a ríis tala chuann sé an léthróid amá Derry Teach a ráis go díon lár Bra Cielhar ó Gera a handaine acu Ínta mai agus comporta ar an léthróid agus deann siad an rud ceart leis an chuide smó McCullough Ken sé han Tussy agus a géirí an fála háinte agus an réit well chuid túiste agus fuair grimmer an láb agus ví tú géirí ceann sin a bhaint agus níl tú goil sin anú an éirí seo agus brunan sé an cic sin ar nGall agus tan luchtaíocht a bra sásta faúda sin an darna thuair McCullough an ggóil han Tussy agus an claigan síos agus a géirí an cic síir sin a bhallúiste agus é ar an nonsaí nGall an isis agus go trásan na parca atá siad Dún Gallagher an léthróid deanta go mhaid Gallagher Tráchtaire ás go Carl McGee Ferdy a Doherty agus an léthróid deanta go mhaid agus curtha ag Doherty siar go dtí seán Doherty nGall an isis agus mar a bhí siad in san céad le málann san tíb seo den farc ach go Tráchtaire Tussy an isis le Lewis agus fáil deanta a lárna parca a ríis deala nGall i ggéirí Lewis a chuirteach in san imirt in san tíb seo den farc más féidir agus bhí fáil deanta an sin a lárna parca ar heolún léthróid agus na muir tíomhlíne agus Liam McClún híos an sin a caiint leis an muir tíomhlíne agus focus a Cluiche ag McClún ag a siúd agus níl gom bhfuil an muir tíomhlíne i ggéirí éisteach leis ar thorabí mar tá McClún ní de mí háasta agus an córa seo a god ar éiad ar bhirt acu McClún a bhí Ínta go mhaile sinseir nGall le blinta fada agus anna teannachar agasan ar chuirsaí in san Condé agus ag stúrú chuirsaí faoi sin is agus an chud ceistí tóga iglann san Condé fan dóid a chuirsaí gáil agus nácadú agus Carl Lacey iiritheas agus buanaisteoirí faoi na buanaisteoirí a tan seo aniu faoi fiche Dan Shedson leis an dúchláin agus Dan Shedson leis an bhaine le bhí acu agus i ggurí tóirt faoin críomh agus i ggurí na himraí seo a dhéanú ré don cléthe seo agus an chéadcléthe in iad na intrum agus an cléthe seo in iad an deire aniu Derry Teach ar an nonsaí a ríis teala se ghain seán taileh as an tíb seo den farc agus Derry Teach Tussy agus Gramú hart fan Lara a ger Mark Loharn an léthróid chuthas Jackadí an Conall Matthew Downey ar an léthróid teachta maith a ríis teala agus ratha sésin siar agus is Jackadí Larna Park a ríis leis a fá seo Jan sé sin go mhaid Patrick O'Keehan trasna go dtí Jody McDermott agus Deire ínta mai Fríd Larna Parca tá na himróí atá acu is tíon sin a daine acu mór láidir fysical agus bra comporta ar an léithróid abal a sealah ghlacu ghlacu an Tussy leis an dáchas agus skill galanta acu anchar sin ag Tráchtaire Tussy ó Jody McDermott Bunky Egerson 3 méidir trasna na parca agus ríis teala gurí spás na ascail suas mas féidir láfa agus McDermott nish and we draw on Lena Jerry agus an emerge co-emerge idir Gera agus an léithróid seo teacht trasna agus ag teacht isteach sin well cábhail sé gáil well teichin sé inis I draw on Lena fiche hían agus deire teacht siar nGall deanna go mhaith agus sarchosn ag nGall hon iad a bhrú siar deire ríis teala abal de shell of Conall sin dá creiste hóna irí sin gurú sin abal de teacht go dtí a fuinte seo áit ar thosaí an Cluiche sin amach teacht Frídin lá inis natá siad ó míon aine ar an léithróid is tí go dtí Larna Park go Charlie Diamond ar an cedóg ag teitsim amá ar chlé agus ar fáíl ón iireach sin a chanagus de ó Diamond ach deire a ríist a daine acu ínta mhaith sciú ar an léithróid agus hábalt a sealah a Conall nGall bheits gurí é bhga go gasta nó a dhéanann siad an sin go tóiste agus ní ró golóir leis an léithróid sin Peter McCullough agus an iireach deanta agus an Cluiche hir an sin agus híana a chuiristeach in san spás a bhí a fáscail suas agus an pás sin a ihe suas agus áscailt amach agus a glanú suas do gara agus iad teachtanis amach an séiriist. Tá spás a míon seo agus doncha gil mór ar tí seo den farc má tá sé abal é amsú rudnach deanann siad tugann siad néithróid de James Murray. Séisna gáil teach an Conall ach tagann sé amach réist. Ní Brady trasna inis go Charlie Diamond. A ríist a Jody McDermott ar an léithróid deire tógáil a ríist tréimh sé an nuachtar acusan agus a gurí bailach a dhéanú hon Tussy atá siad ar ríist a Peter McCullough
a réiste le brú hon tosaí agus an darna thuair a tá chola né ggóil hon talú agus Donegal ag go fíorhhaithin sin ó hiúna cosinte a léthráid chuthaiste rás an seo agus me glénig buint an rás sin. Me glénig treid fahain léthráid sin agus deanna sé go maiid. Kivlin, Gare, Steen Joe, Ensign Conall, Kate Galea Winch, agus Dearn Rachor, Goji, Bunch Egg McGlynn, Bear, Vic, Kurumachan Chin, Kate Gullistia, agus Clagan Rudbug, and Arja Ega, Ak, Pitchin Shehan Talu, agus Rachor, and Weirtive Lina, and Chin, agus Council on the Kiel for an actor Shin, agus McGlynn, Cree Larna, hence an actor Shin, agus Sheecha Hantalu, and Chin, Bear, Vic, Kuruma, my henches Jaha Kivlin Shin, the Fadger Gullistia, agus Clagan, a Hogail, and Amber B, agus Caimroi Vinta, Craobh and Doire, agus an umper, agus either go share Hanaka, a kill and Chin, Sheecha, Hantalu, a couple of Ahu and Chin Janta and Shaw, Donegal, agus ever Fihe 3, a Tráchtaire is Jack and Shaw, Shishin, Daniel Marley, a Tráchtaire is Jack and Parker, agus a Gimmock and Farkata, Crahar O'Neill, Ahu Wine Janta Occasion, agus Ensign. Shin in Lahama and Shin, we couple of Janta egg there the fourth ever an EJ, Hanagas Jahan Shin, Rio Meanine, Farslach Neil, Hannah Sheshin Jahanach, ever Fiha Do, and Shin now McGonagall, August ever Fiha and Shin, Vichy Glore, August Ern Leroy, Ensign Kid, Codge and Shin, the Dalahan Shin, Lee Brady, Hannah Sheshin, Esja, and Arch, ever I Cahar and Chin, Danny McDermott. So couple of Janta and Chin, Iglahama, Igdera, agus Ahru Wine Janta, Ig Conall Jera and Chin. And Eric Shaw, Fuin Shaston, a giver a he and Jake and Shaw, Sean McAwarge, Bunch of Wine, Facha Egga, Ensign Kidla, Eric Tagiestia, a Garish, Tetchin She, a Ma or Heave na lively, August or 4 eel, August 4 eel, the Donegal, and Chin Ristella. Estoihe agus an gí mar atá séúin an Conall sin go rud céalhar bhéin sin ná é Hogail agus é thuirt níos geadam is féidir agus an rud ebrú isteach a ríist ach tá sé maiid go leor bhead ag seaú an seo agus cóile a thuirt is na himmarí atá an farca chais nuirí a dhéanamh agus deanta go fíorhhaid agus capú galanta in san air an sin ag Dan Higgins deir ar an onsaí deanta go maiid Donegal ach Chad Friedjan ar an isise deir Matthew Darney spray Hamachan Shin, G Mark Doherty. Doherty, Ligan Shade and Fast Titchum, Earn Talurish, Darney here in Lehroj. Darney attack the shot, Earn Unsee. Agus score, counter, Facha and Shin, Hig Matthew Darney, and the Cluiche, into Trastan the Parker, we should a Hussy and Cluiche Shin, Akarishala, Kapu, Galanto, Dan Higgins, Alarna Parker, Hon and Kunshin, Winchama, Aston Scammel in Sanair, August Jesha Kerr to get a goal or Unsee. The Kainter Shin, Joe Derry, August Sunks the Grim, Tuggan Shin, Ghanaian artist, Carl McGee. Peter McCullough agus é ggóil hunt talún sin an obair Janta ag McCullough go dtí seo in san cluiche an iirecht agus fuinneamh curtha ige sin in san immertin seo. Deir a seach buinte Donegal leafuinte an seo agus muid deim momente is te hin san darna leach an seo den cluiche leachcanis an seo ag gríomh Peile faoi fiche a go gála. Deir ag Tráchtaire an onsaí a ríist agus spás am muoin seo Donnacha Gilmore golas te an Conall mas féidir é am siú ach Jontaí an a Farlar Park a Padre Gugían a ráis teige hían Cluiche Friedjan Láran seo ó Meanain. Gilwer leis an Leithróid a handaneach go towards Cóile agus Codú takeíocht the céile fan dói gur ceart an Leithróid gáil agus an seo. Chad Friedjan, Dan Higgins ar an Leithróid, Shuntain Shestia ar Iasach Sínte Hantalú, an Leithróid an sin an iarach Janta agus an Brú Friedjan sin agus é tarní Hantalú an sin agus Kicksí ar Master First an sin brunta go réiteo ar Garin seo agus Glúiseach Ianta Janta acu siúd an sin Dan Higgins, Captain na Fernia Gléir Canasiacht agus Láidracht ag Chad Friedjan agus é bacach golóir in an iiri sin agus caithí go bhuair sé an sin Willie Jahanson Cossin sin agus é Sínte Gorty Henyedan sin be le bwana story and we sin Marty Boyle be na gunker sin go curama agus a giri knock mesh hían a Gorty he mar tá sin de táhacht don Cluiche agus deir a ggóil hunt tosaí mar tá sé dabal do Donegal a bhúlú an seo. Pointe eile fáte sin agus é curtha char an Trasnan ag deire an sin agus a ríis tá siad ag bogu hunt tosaí agus ag bogu níos congrí is deacadí an cluiche canna sin. Matthew Darney and Chin, a Critney and Eric Chin, Harn Trastan, woohoo, Ak, Kahi, and Muller Fad, Gold, Dan Higgins. They heard just Shangalarna Park, Capu Gaunt and Chin, Mark Doherty, Bedger, Dinias, Luher, Fark, Ak, Unker, Gilly and Arja, Lesh and Leithróid Chin, a winch, because Leitchig and Moihega, Air and Leithróid, Ristella, and Dera Kerr, Huntossi, Omenai, and a Slockniel, her and Leithróid. Leithróid Kerr, Huntossi, and Matthew Darney. Matthew Darney, a Tráchtaire Ashed, August Leithróid Kerr, Sheer and Chin, Rory Forbes. Rory Forbes caiisi bheith curama agus tugann sé an Leithróid sin ar hiúil ach go míid leatha a dear an réiteoir go dana gníireach sin an Kevlin sin a isteach agus an tág cai mé adhaid ar Rory Forbes an sin gur bhain sé an kicksíir sin agus
Bhí an éthróid tugar hiú aige hanig an cosas deach has dóhin ar bhí séisnig gré láha a chur leis agus an léthróid chutha hiúil agus an réiteir mí háasta fan dóid hanig na cosas deach an sin ón far anadó dachaí bhuial a hanagus deach agus carta buí bronta ar ag a siúd. Deire a ríist tógáil go dóin ón léthróid. Teach an tosaí bhádra go cían. Trasna na park of Wishud. Peter McCullough and Leathroyd. Anna Cluiche go siúd go dtí seo. Ben O'Connor a ríist. Ifir sé Jay Geragrim má cos sé Iach Cluiche go dtí seo. Insan Craobh de Gera. Deire Cluiche go leor go rudí a spray ó má agus na scíhain úsid tá trúr an mí ar an tíomhheile mas féidir é a bhógu. Agus rá galanta an seo agus an slíú bin bradach ar an scíhan ar an tíomhheile den farc. Áit galanta fáhanne an seo Lárnad Peile agus sin deanta go mhaith ag deire ar an tíomhheile den farc iad ag teachtas teach ar an nonsaí ón Cluiche sin deanta go fíormhaith coscéim /céim agus ruúí ó míanain ar an léthróid chun sé trasna na parca an seo déis an seo iireach taí is teach agus an iireach sin thar an trasnán an far lá parca an sin ó Padraig ó Cian agus an iireach deanta agus an Brúnorm Doncha Gilmore a scóir le an foiinte sin a hanagus teach ach a ríist eile na cosa agus an na láha léirí siad sin hon an spáis sin a chu ruúí míanaine deanna go fíormhaith sin hon an léthróid a thuirtá ach a ríist eile faoihrú go deithe sé sin thar an trasnán scór ionta fáilte acu léthróid teach go Lárna Parca ard san air taiisiid is tíon sin Lárna Parca deanta go fíormhaith sin ag Blake McGarvey an a léthróid sin a bhaintá híon agus gramú ag teachtas teach go láidir agus deire is tíon sin leis na gramathe sin deanta go mhaith acu sin Grosin Abel an cun sin a winter ash. Annie ar janta ag Blake McGarvey an sin ach bhí sé pluach de suas le beirt agus trúr a Tráchtaire agus deire stíonn sin go féchúir leis an léthróid sin a winter a ráis. On the Donegal team, over the knee, number 9 Liam McGranahan replaces number 8 Christy Mullington. Agus aithmithe teach. Donegal. Go trían an seo in san darna leach agus Leo McClúin an sin a géirí rudí a athrú agus sin deanta agus an tal Leo agus Liam McGranahan in teachtas teach Christy Mulligan far Gael Anada ní teachtas teach ar a farc agus I géirí differ a dhéanú agus tá differ the ESD sin Lárna Parca mar tá deire nuach de réime an sin tá siad láidir agus ag buint an chuid den léthróid is tíon sin agus an oberjanta agus sin béle feicil sin jigle McGranahan differ bí dhéanú ach deire teachtar an onsaí a rís Jackar iad a stoppu tá siad an scilúil is tíon seo agus conta teachas córnacúil chuann sin léthróid trasnas córnacúil má chola ríist ar an jaasóg as féidir leis é críne le scór is féidir cinnte chutha teachan sin aige agus an scór fáte an sin ag Peter má chola ar fé bomaide hí mé go baríocht Buinte má has an léthróid ag a siúd ach críicní sé an cun sin go slachar hana séiste le rubble jazz ar a dearú thar an trasnán. Jai buinte níos de gire buinte do Donegal deire I gceisiilt agus ag buint an soltas an tréiste Peile seo agus as an Cluiche seo agus tá siad gurí an cripa a bhrúin seo agus an stíl a chudáil agus taiispunt na buanaisteoirí an seo ar an tíomh lína go bhfuil siad tiltte agus go áitna tiltte ácusan in san Céad cúgur déag a bheits ag tuiseach Beidir in san Cluiche Ceannis bé orthú an Cluiche seo a críicnú ar dús Spáire an Cluiche Leathcheannais eile sin be sé Harbheith simulcé agus amachchas an Cluiche Leathcheannais sin mar bé an dún a gimmert in éidir muinnehan agus an Cluiche sin in Dúrcan rá agus an Cluiche sin ar siúil ihe céadine agus an dún hana siad an frídine ciblant in éidir Tyrone éiad san a bhúil agus a chur carí na hair na math ó bhí an airí Tyrone agus be siad an gurí focail a bheith acu in san Doire achas cuasaí an seo faoi fiche am mléana a gúgála. Tá bí tá deire a ráist agus sealamh bronta orthú siúd agus a míanain ar an léthróid Janta go mhaith ag deire ach Donegal is tíon sin ifrithe hartar léthróid McGranahan inis agus I géirí teannachar immert sin dig leis é chuiriste go dtí an lína lán tosaí deanan sé sin agus pás galanta ach ancar sin ancan leo tá deanta Ben O'Connor ar léthróid teachtas teachan sin agus cosantóir breise in áid coolbair díirithe tá tíon sin béimiid caint fa cosantóir na gas ancar sin mar sampla den rud gur féidir le duine a dhéanú agus iad ag leo na léthróide teachtas teach. Deire inis sásta an léthróid chur trasna na parca an seo ach bhfuil baríocht in san léthróid sin níl agus a ríist eile Lí Brady teacht an tosaí agus cosíocht deanta agus an spás agus ríist eile an spás a thuirtá híon agus céim eile a thuirtá híon O'Donnell ina sé an léthróid ag brúth an tosaí deanta go mhaith ag Donegal an sin ag Carl McGee agus an léthróid buinte ráise agus siúd gaithé siad breisiú go gas den seo nílach an coolbair a stíon sin in san Leathcheannais
Donegal Tráchtaire Tosi Gildéir an Leithróid agus Tarní an Talú agus an Emerge tan tosi sin stoppi ag Derry agus sin Cluiche go leor acu mar inis heaglofa everthe chur siar Leithróid churthas deach agus an mark an sin tógaí ag Caulfield gan go fuirhhaid agus an agus Cluiche chur sin lehan arde díad nar bhí sé fáte aige agus brad ré leis an mark sin a thugáil ach an jigla sé a críicnú agus chur thar an trasná iarachtas deach agus comá ionta ceotacha an Doire hantaí sé deach agus thar an trasná agus mark churthas deach sin a gá sin Caulfield ach a ríist met a Donegal I géirí teacht aráist agus in san cléthe seo béorthú a Leithróid a bhugad go gasta mar tá deanta acu nar a gceann sin agus sin deanta acu coppla uair in san darna le tá sé dabal a scóna a ail agus deire a oscail suas. A réistela sealamh an cic amach fíor táhachta. Agus anchar sin deanta go maithaigh deire hen sin Matthew Darney teachtas leis an Leithróid sin a winch Leithróid briste agus deire a ríist. There tá sé buinte acu de gra críicní an sé le scór nó iirecht a scór na cúil agus teachtain tosaí Gilmore towards pass amach sin nó change leis hían agus deanta go maithain sin a Kyle Murray. Leithróid buinte rás ag Donegal cai sé é bhugad go gasta ríis mar tá sé dabal de mar tá deire agus imróí an tosaí acu sin. Leithróid teachtar is deachan seo agus deanta go fíorhhaid agus buinte an sin ag Jarvey I ggurí bailtha dhéanamh an tosaí change an talú agus kick sír fáte ag a siúd agus Flagan an RJ a bhí sé géirí chun sciopí gasta a thugáil do rud gurú sé ar fáil mar granachan inis ar an Leithróid. Agus seán na bontáistí atá ag deire agus everthe siar ar chuil na Leithróide agus iad agrithe agus ag dúrú cuasaí sin agus a caiintle na céile rihan am rud a dhéanaan cuasaí níos deacra ar chuil na gáil agus iad ag teachtain tosaí ach spás cruthíonn sin agus fáte an sin teachtain tosaí inis ag Donal Gallagher ó Gallagher Leithróid churtha maithaige go mar granachan tiontaíonn sé steachar a gheasóg agus a ríistela deire is tíon everthe ach Donegal an sin agus mis féidir a sé chun seo críicnú le scór be sé seo Harvey mai agus tin sé teach búil sin a postí agus thar an trasná everthe cahar sin Donal Gallagher Farglan swilí agus anaíarach deanta agus sin agus pointe eile do Donegal. Bhfuil asguríon an bhfuil siad ag teachtar ras well tá an slú an seo tá líomachlún tá siad san dóchasá mar sin an carú fainte fáte ag Donegal scór fáte an sin ag Donal Gallagher agus nar bhgan siad an Leithróid bíon buntáistíón sin rácha a caiithí siad is dóthe a dhéanamh agus leanú an seráid an sin. Ahrithe ag teachtain seo hin san darna leachan seo Neil O'Donnell fixúas carta buí séisnig go amach ón immert an sin agus iver fiche an seo as Donegal dacha go buil ag imacht amach as na Conall fást. De far fuair seach buinte in san céad cléithe sin in iad na interim sífal goite sin ag imacht amach an seo in san darna le. Leithróid amach go Lárna Parker ríistela agus imróí Steve Harter agus an duine tastíonn sin na líbredi agus sásta sin a winch agus daoine seo Becky go sunsagram an sin Lárna Parker ach an réiteoir ará le golará leis nimmer tá bhacha séis na garbí. Deire teach fríd Lárnis Rory Forbes ar an Leithróid. Forbes at a country Forbes a fuair cool in iad ní an fásta. Steagadí Lárna Parker Charlie Diamond arás ar a cosa ríist. Teachtain tosaí agus deire inis sásta rudaí a thugáil do réir a chéile Leithróid churtharás gotí pádra go cahain Donegal géirí rudaí a thocrú isteach agus Leithróid churtha trasna na Parker a ríist agus an éis an spása go fáscail siúas agus ar nónsaí a Brady ag teach fríd an lár farastí as a chóirmas féidir é amsú deanna sé sin an éis McCullough Golhan tosaí agus iirecht taí is teachan sin agus iirecht is teachan san grim agus McCullough Golhan talú agus McCullough ionta contar seo ahanúair a teachtain tosaí mar í céad rud a dhéanann sé ná téann sé an tosaí leis an Leithróid teanann sé an differ sin agus a géirí Golhan tosaí le luas éfachta agus an sin má hagan gramúas te agus má hitin sé well ahan seans go bhí sé kicsaí rud a charla an sin agus carta buíonn sin tógaí hiag se mac a bhaint. Iirecht den isis ag teachtas deach a gire agus an iirecht sin críicnithe Charlie Diamond thar an trasná ag Diamond agus coolín eile fáte agasan agus kicsaí ar fáte agasan inniu aníirecht ach máúar fad tilsin sin ag Peter McCullough ríiste le far a bhí Harvey mai go dtí seo in san cléthe. Kick amach guride agus deanta go maithin sin ag McManamon faoi anna bhrú an sin agus Abhainn Leithróid ebrú trasna na park an sin an cúlbair a thosaí an Cluiche dar an Colin
Spásig foscail suas agus é tiltte nach teach má leis an léithróid agus maithe mar caihí duinegan an léithróid jumper amach agus deanta go maithe ach Vancóg agus tá Colin ar hiúil amach hasna cúil béar gáil a luas lastra arás mas féidir Marta an contar agus bhí an buil an sin bommate Bheag gróise sin foscailte suas Derry is ag Tráchtaire an sí Diamond chun sin léithróid amach an seo rístella Chiefmuid Matthew Downey ar an léithróid agus inis a rístella Jeisic Derry rud a hógáil agus Cluiche dela a hógáil Insan cluthe Craobh an New Hampshire le seo tá siad ionta maithe riú méanain ar an léithróid tiontaíonn sé isteach níú si gurí toirt faoin éireacht agus chun sin léithróid sin isteach Leath Brady ar an deas agus Trasna clúlann sin ar an Colin bhí sé múscail go maithe stíonn sin agus began dá bheith agus na láha réige mar rinn si go maithe leis an éireacht sin a glanú suas agus te Conall a chur ar an ansaí an féidir lofa breisiú amach go gasta inis níl aon daoine tí as cór na cúlach go inis mas féidir é a bhga go gasta Tá cosandúir na gasta tí ag deire inis ach te Conall gafa Larna Parka gramúg teachtas agus iad teach an tosaí agus well Patrick go híon béar bheith cuairma mar sin rubag sinacúla stoi agus professionta agus in láh chutha an sin agasan háart ar river a seach dé go cían mulligan ar bhí sé híana ag teach trasna ach bogan sin léithróid go gasta maithe sin dí agus an léithróid in ise a rás na heala bheige agus tugann sé fan éireacht seo as 10 meter a mahas na cúil agus an sin fáinne scór sprágúla sin ibre a seachte cían mulligan éis na thosaí an Glúiseacht éis na chur an léithróid iste agus éis na chríicní an scór sin ó 10 meter a mahas na cúil tíir Conall well tá siad a gobar tá siad ag teachtas te agus a haníirí a hanag sin an thosaí go gasta an sin in sa céad le go dtí seo rinse difer cai siad leanúint a ra den réir sin bhfuil golóir in san clog agus golóir in san cosa acu an bharna seo a grid an béle fecha ach má leanúint a ra le scórna mar sin deanna sí an difer ag dearú an cluiche Achli heile an seo idir cathaideag Donegal dé I gimocht amach an sin agus é tríochta an cuma tá sin ní mála íar a thugáil an seo ar an tíomhlína go bhfuil gáirú go bhfuil rud a churás dá híon agus I bhar fiche cahar fan an cáil a Doire a hanagus teachan a háit léithróid churthamach go dtí Larna Park a buint sin ag deire tá siad sin I gurí golrá leis an immers go gas a Diamond inis Current sin léithróid isteach contarte tan spásig foscail tús a scór an lína lán cúil mas féidir le deire seo bhaint Jan an Colin go maith tagann sé man cúil ba caiite agasan agus deire is ar an onsaí agus an réiteo ar agra fád deanta agus an léithróid teannaí siardagan ar a bhí rudí foscailte ar bhí bommain sin bhí buileann sin cúil bhí beirt na trúr a an Colin a hanagama an cúil bair rinn sé go maith rudí ag leanú suas ach het an léithróid isteach a lá a ghire an sin chun deis eile a thuirtáibh agus well Caihí tíir Conall bheith buich an sin na chríicní sé sin agus na rodeis cúil an sin de gur mar de mar gúir bheith bheith an cluiche seo chríicní mar chomartas ag go fuinte sin. Deis eile inis ag Charlie Diamond far Balahi scór eile amsú dá híon agus tá sé ionta crin agus tóiste go maith ag na cican na sira. Just ar imil an díon seo a gréad thuirt faoin éireacht seo. Agus teitsin sé seo caiithfid a curma. Fáilte go maith agus deanta go maith dúna gáilgurús go múscailte go sin in stíchan sin na méil na cúil agus abalta an cún sin a bhain sé ráist ach tá siad a dribláid a ríist. Léirthid tógaí an talla an sin ag deirean ar a bhí déis acu an sin ggóilhan tosaí ach dúna gáil bhí siad go maith múscailte hart fan cúlann sin an Colin agus coplúir an sin go dalang sé chun dúna gáil a haháilte agus na déis cúlann sin amsú bhí chun sin thar a bheith scrifa sias go sin fanne Charlie Diamond tá dúna gáil faoi bhrú a ríist eile hart fan Larna Park a léithróid caiilte ag seán mac a bhhaird sin agus deire ag teachtas leis na gramaihen sin na Larna Parka. Deis eile ag go míanain teach fríd far a imríonn a maníocht agus Peile ná. Léithróid chutha isteach a ríist. Callum Downey inis. Agus deire in dhéana léithróid spréil Trasna na Parka an seo Leath Brady. Far anna a chanagus teach ag le hama. Far a chur luas isteach an san imirt agus léithróid ard teachtas teach go dtí imil na carna go deanta go maith buinte an sin ag Dan Higgins tiontaíonn sé is deach ar dhéis agus churann sé an cún seo well sin sé sin amach ar chlé agus ar fóríl bommate Abhainn bhí sé teachtas teach fecinn tú an sin ládrocht atá leis an gí go raibh sé teachtas teach go rubbal a bhí leis sé go dearú go deachn sé mar ar chlé agus ar fórí sé fuinte adrathú deide
Poinche Bheag agus Donegal Cúig Poinche an seo Ensign Darnagh Ensign Cluiche Leathcheannais seo na Fearanach ag Tráchtaire de Derry Chéile. Aaron Ward replaces number 5, Cian McMenamin. 22 for 5 Donegal. Agus coplachrún sin den Doire an sin agus na bintín de táhachtta an seo mart thusaigh Tráchtaire ar na himmorí chuidhhaid acu buinte le leis na painneil sintear in san dá chundé agus léirthóid seo curtha má go dtí Larna Park a Ardsanéir cé a go léhaint Donegal cos curtha leis agus caite go bhreisiú is tíon sin másc lína lán tosaí ach deanta go maithinn sin ag Ben O'Connor go sé híon na gléo chuirsaíonn sin go maith agus ab go Tráchtaire agus bhuiile Tráchtaire steachan sin go láidir in san grimmin sin ar Lee Brady a tá sínte ar an talúin sin agus fiche trí sin Daniel Marley agus teagas umra Skyil ar an talúin sin agus Dón Gallagher Gimpy agus a géirí ar éirí an talú ach níor a chóir de Gallagher golasteach agus bheith buinte le imróir bí atá ar an talú agus carta dú inis bronta ar thuisiúd ar Dónló Gallagher as an éireach sin golasteach agus inis ar a bhainte ar feáid deim momente chutha ar Finry agus carta dú bronta agasan agus ifir fihéin sin Lee Brady sínte ar an talú agus well feicimiid an seo Liam McClune agus caint sin isis le Dónló Gallagher agus ínta mí háasta fan chiniú sin agus fan actor agus an conspóid sin agus McClune go fáil caint leis an réiteoir agus a géirí fragran na céiste ar catige rú sé curtha den fág ach sílam go rú sé Master Silger ó nachtar sin agus an rud a heitemáthar a fág an sin go dé bhí golrá ní féidir golaiste he géan éireacht agus imró gáirtaithe sínte ar an talú an sin mar a rinse agus well bheith sé golma fáhanne cíal go lu is cosú mar ceir bhhaimete de an breise anis ag jeú an darna leachan seo ach Donegal an íireach curtha isteach go dtí an darna leach an imirt seo acu siúd agus ar léad chuir siad bród isteach san gansaí an seo in san darna leach agus lásead orthú agus choní siad a gáil de réir chéile léirthóid sin is drá an lína lán tosaí an seo Blake McGarvey ar an talú agus a gúir sin a winch rud a dhéanana sé dá hían McGarvey a rin go móid an seo chuann cén léithir seo is teach go dtí imime na carna go caite teim ó teim a drá an lína lán tosaí bhí dure bra muscail sin Lee Bríon sin sásta exampleta an ceann sin a winterráis agus a glanú sús do gide Charlie Diamond trasna na parca leis be Donegal agus tá cooldaí orthú tá sé tínte go cartar déganis ach an spása foscail siúas mar a Harlíonn nuair a tá duine an asnamh agus nuair a tá rudaí ag teach chun Jerry in éon cluiche go mbíonn spásanna an agus an contoirt nuair a hagan néithúid ard mar sin is deach thuca leis críicnú áitir bé ar gura bheith ar na baracíní go dtí Jerry go má tá siad chun bheith cinnte de go bhfuil an áid sin buinte má hacu in san cluiche ceanna sin trasna na parca a rísteile ó gide ceir a bhhaimete ach bé orthu golham tosaí leis an léithróid ríthe náma má tá Donegal contoirte a gur leis an léithróid an dóir sé fan iireacht rud an neanan sé téan sé a rísteile háart agus deanan sé an fáil a thuas deach agus a bhhailhas deach ar híon agus mo gurcann sin fear lábhaí agus ceicíar buinte aige sin agus an léithróid golasteach agus rísteile go lóir sin le Cian Mulligan mar níl sé sásta agus carta buí bronta agus frustrathes ar siúd ar Mulligan agus éigurí stappacar le deire golham tosaí deire inis agus cosa agus an insan cluiche canis céhés lá an dún nó muinehan an cluiche sin a bheits ínta simú sin tiite má ihe céirinne ach be an fragra ag deire agus an in Craobh ar cam é cuasaí ag golam líana tíróin mar dúirtman siad sin imithe machchas an commartas rud a fáscaíon rudí suas agus cuasaí suas ach rudí fáscail suas ar coolan seach deanta go fíor wahin sin ag James Murray agus ínta údarasa an sin agus an léithróid sin ag teachtas teat réir céile far maithar a fíalta far Jimmer leis an scóil in cluiche Cornbheag Ruí agus ínta comporta agus maiar léithróid chuann sin trasna an chuidir smód in himmorí seo as deire bhfuil tá buin fáte acu buin eile ar an fáte acu an fiche leis an chundaí ar a bhaintead críomh na heran ar a bhúil siad géirí béisiad i géirí críomh eile bhainteam léana agus ggóil níos fuidir an tosaí agus bon eile a grúachdail agus bhainteáid híon más féidir. Séir dé acu a bhí gimmert dogir in san fáinne sinna tá níos páirte hin san fáinne seo faoi Marty Boyle agus an lananhes sin agus glúna Teach Fríd an seo iirecht teitimas deachan seo agus an Colin beag go fáil agus muscail seo agus well caiim mé admhail go dean sé híon ínta maithinn sin ins na cúil a Donegal in san darna leachan seo agus
an Leathcheannais Rihanama. Teachta Mahanish, nGall, Trasna na Parka. Fearwai, Curha Fried's Larna Parka Aku, agus Leathcheannais, Bear Hue, Wogu Gaste, Draw, Nina Land, Tossimas, Federlofa. Derry Nish, agus Doire na Gasa Stí Akusin and Shaw, and would be a Huckus of Shahan Shaw, Flukuma. And Rachel, Mark Lahern Arag, will go lower Feka Eggison, will go lower Jante Egg Derry, go Arch, Wincha Mahakusin, a Glehekanish, Olu Derry. An ook de remmen Rihanama Udrasach o Husan Cluiche Shaw an Owenbeg agus Aids and Butchery and Shaw an Las Cluiche Leathcheannais Shaw. Derry Puintse Yeg Fache Alcasin Donegal Cuig Fuintse agus Derry Bishop Inta Sasta Leishan and Doire a Hitch Cursi Amach an Fark and Shaw and you to come Inta physical or her because Inta Ladger Friedge Larna Parker or Fad and the Scorna Big Tráchtaire Kilo Peter McCullough Charlie Diamond and Chin Patrick Magurk agus na Ferdonig a Hanagus Jack Chamoy agus the Shedson a dual Gamor Lesh and Cluiche more Dutchmudge and Dune agus Munyahan ag Fat in St Cluiche Leathcheannais Lesh and Achin a Winchama in St Cluiche Shin Ak Dura a Rishtella Inta Moy her la agus an Achin St Cluiche Tilche Gamoy Akusin and ish be Book Funchi then Cluiche Shaw agus ne and Bua a Bheag Derry and Shaw and you are an Owenbeg Derry Puintse Yeg nGall Cuig Fuintse Wyn and Shaw Fad an Owenbeg between Caterella Snag a foil. An Cluiche ag a siúd agus íreach the Teachtas Jahan Shaw ón Cluiche the draw I'm on the cool agus Harlan Trasnan and Shin home we are an Cluiche Higgin Rachel Ach Chin Derry Rai agus íreach Daku inish score Teachtas Jah agus an Íreach Shin Harlan Trasnan agus an Dana score Fache ag Derry John Shirley agus Curran Che Amach go G&T Valid and Fark agus Íreach don T Valid and Fark agus Taggy is Jah agus an Íreach Shaw Curha is Jah agus Harlan Trasnan is Jah Higgin Lena Land Hossin Chin nGall Tráchtaire Nunsi McGlynn Leathcheannais McGlynn Tuggin Chef when Íreach Shaw agus is Jah agus Puintse Fache and Chin I think Cush came /came agus Rurio Meanine an Leathcheannais Curran Che Trasnan the Park and Shaw Jason Shaw Íreach Taggy is Jah agus an Íreach Shin Harlan Trasnan Curran Shin Leathcheannais Trasnan score the cool McCullough reached Ern Jasog as Fedger Lesh Cretin will score it's Fedger Kinche Curhas Jahan Markshin a Hogail and Jiglash Cretin agus Cur Harlan Trasnan Íreach the Jah agus Como into Cultacher and Doire Huntishe Jah agus nGall and Shin agus Miss Fedger that you're calling Shaw Cretin will score but she Shaw Harave Moy agus Chenches Jah Bull Shin a posti agus Harlan Trasnan ever